هنا عندها digastric muscle، stylohyoid muscle، styloglossus muscle، واضحة؟ styloglossus muscle هذه، وهنا stylopharyngeus muscle هاي فوق 39، واضحة؟ هذا ال artery، من ال artery هذا؟ external carotid artery، لان بعد ما منقسم، من يصعد فوق يعطينا superficial temporal artery، واضح؟ زين، هذه palatine glossus شنو؟ muscle. هنا عند منو؟ ال parotid، ال submandibular gland، ال facial artery هذا وياه، واضح؟ ال facial artery. هنا هاي ال digastric muscle هاي وياها ال mylohyoid muscle و genioglossus muscle، وهاي ال sublingual gland. زين، هنا عندي هذا ال tendon فوق، منو هذا ال tendon فوق؟ ال superior oblique tendon. هنا عندي شنو؟ ال lacrimal gland. زين، فبعد ما راسم شيء هنا. خاش ذكرناه، هاي cricothyroid muscle، ال thyroid cartilage، ال thyrohyoid membrane، وهنا ال hyoid bone. خوش، ال artery ات superior، internal، طبعا هذا internal laryngeal، superior laryngeal artery، superior thyroid artery، inferior thyroid vein، وهنا cricothyroid muscle.